guys. Nagkuhan sila guys. Baha guys. Basta ka ng baha guys. Yan na guys. Lagi bagong kuhan guys. Bagong inayo. Lagi awas lagi guys. Kita gana guys. Baha guys. Yan na guys. Ano guys, tubig guys. Gusto ko ng tubig guys. Yan na guys, tubig. Usog pa ni guys. Baha mo sa bukid guys, nagipawasan nila. Nag-rip-top sila guys. Kila sigaras yan guys. Salamat guys sa inyong support guys.